Rigereria y'amatemo y'omong'ina Linet Nyanchama korwa ase ekenyoro kia Nyamage, eward ya Kisii Central, ebunge ya Nyaribari Church, ecounty ya Kisii, nigo yanyorire omoeso magega y'okonyora obokonyi bw'okwagacherwa enyomba korwa ase omosamaria omuya Okeng'o Nyambane, oyio boigo gokorigia ekerogo ki'obojumbe ase ebunge eyio. Abaamate abwo nigo bono bamoakeire mbuya mono ase okweerwa kobasiira, naboigo komosaba agenderere kobakonya baria bande bataranyara kwenyora bataranyara kwenyara nomoyo oyio oyio. Timbwati botameri bonde bwensi. Nabo amenyete ase enyomba ime nonya moroche kegotagorwa getwete iga, konya noo tamenyete ime tokwa tokobeka baka amagoma, twabeka baka amasakara noo tamenyete ime togotwerwa na abana. Nabeire kingochandeka nabarabwo amatuko amange, chikonda ngoetera korigia baragera na kobasomeria esukuru. Naakire mbuya mono ase omogambi o Kengo Nyambane, ase egasi kwabeire gonkora ase rituko ria rero, inche buna omoburaka naende okore na ababuraka bande boigo buna abwo. Abwo bagochia kogenda nabarabwo gokonywa buna bono gwankonyire. Nanye korora omonto okorire ekona buna ekiya gwankoreire, gaki nkwerende ng'a mbuya mono, nkonye ababuroka buna inche oyomo obo gwang'eire gonkonya, na abande bare otimotwe nabarabwo obakonye. Ayio onsi nabatebirie mbuya mono ase Nyasae ase rituko ria rero. Omogaka bw'omong'ina oyo nekogota agaatire naende akabeire ekerema. Bono korwa buna asirete, twabeire togosiira omong'ina oyo. Twagachire amo, twamogorera nonya na amabati, twamobekera, tata ominto nyagosira nakamosirire sana, lakini nere korwa asirete, mong'ina oyo naende tanya konyora bokonyi bonde amang'ana aywo agacha agasira. Twabeire tokorigia abagambi, aba baito tokoba togochora, ntwanya kobanyora. Orachandekire ase engaki entambe, otwereirwe engaki entambe, gakoba okogenda chikonda chiokorema, Twamanya kobwata twasirana rende onye tabwati kende na inche nkorwa mchengo na kamotoriro twabwaterana twa twanya koenana igo rende twasirana. Bono lakini twachire gotema ase abagambi aba bonsi pi bare obonyari ba richache, ntoranyora bokonyi bonde bwensi. Twachete gochiera Okeng'o Nyambane, oyo okobori oboempi Nyaribari Richache, tokamokwanera, natomete abanto baye eground, bagacha bakarigereria bakanyora ekemanyererio omong'ina oyo nachandegete. Tabwati kende, obeire ogokora mochengo okoremera abanto chikonda iga na iga, onyora chibesa nke lakini chiria akonyora, nchiraba chikomosira. Omogambi agatoma abanto bakarigereria eground bakanyora ekemaene nonya kaboremo omong'ina abwate na agasinini, nonya na enyomba eye agocha komobekera akomobekera akarema akwo kaere pi. Natomete abanto baye bachire, twatagoire enyomba eye, mambia na mambia ende nkomobekera bare enyomba, igo bono intwe togoaka ng'a mbuya mono, ase omogambi ase okoirwa okarure gokonya ababuraka. Mogambi tochi gotigera aa kwanyarire gokonya omong'ina oo, konya abange aba.